Thank you very much for waiting. Yeah, let me quickly just make this announcement that our son, our great son, Jackie Sula, is Oh, you need to see the surprise birthday wey Osayomore fans just do for am. Wow. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you never subscribe, make you go subscribe so that you go dey hear many many ogbonge news wey dey come out for here. Thank you so much for coming around again and God bless you. My darling people, una need to see the birthday, the big birthday wey Epa Osayomore fans just do for am. Ew, he no even expect and he was even crying, like, seriously. The birthday was massive. Ah, wow. My darling people, I will put the video now. Make una help me wish am happy birthday. Na so e suppose be o. If somebody dey alive, you go celebrate am. No be when e don kpeme, you come begin dey bring RIP. No. As e dey alive, you just celebrate am. Make una join me celebrate Epa Osayomore. Happy birthday, long life and prosperity to you, and you go live long for us o, because that your music, we wan still dey hear am every day and every day. Thank you, my darling people. Bye. Thank you very much, man. We'll see. Yeah, let me quickly just make this announcement that our son, our great son, Jackie Sula, is here with us, and I've just been told that my daddy, OJ, is he crying? My daddy on the football. You dey remember? Oh, we are used to it. We are used to it. OJ dey remember the time wey dey, yes, when dey jump. But nobody dey come. Even I You cannot jump forever. You can't, but it's alive. He dey remember when he dey fly. So, Jackie. Where the money now? This is the son of. Yo, I dey o. Give me injection, I'll give her injection. We dey rock my papa for 70. Na injection giver na we be. Yes, so mental respect you. Respect you. Male injection giver, it's not a female injection giver. Yes, so I dey jab them for yansh, no time. Two great nurse in the house. See my big auntie here o. Yes. In case my mommy dey watch am from US. Oh. See her big auntie here. Yes, so. So happy birthday. We are rocking it. Great OJ. You know, celebrate a power. 72 not easy with all the obstacles and also up and down, and God preserve his life to this moment, and we have a lot to be grateful for. Grateful, grateful, grateful. 1 month in captivity was not a joke. Epa, happy birthday. That was, sir. I don't know why. It's a way I'm man. 100 years to come. I can't beg. So, Edo people, Nigerian people all over the world, you can see Ambassador Samuel Joseph here. Strong, very strong and very strong. So, Epa, yeah, well, who you were, you know, I too, I will let you. Egbe, always say, egbe, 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 one man. No matter what, the family will be. So, to if you have to look at say hello to all of them. No people go say, Well, this is tears of joy. Yes. I'm grateful to all and sundry. They have shown to me that they appreciate me, especially the young ones. Both very great and big men, because of the security nature of our country. So we are not here. The opportunity for you to honor the young ones, one of Nigeria's greatest musicians, greatest ever. Very rich ones. Osarebode Joseph, they are not here because of the security situation in our country. But they have sent all their messages across. In Africa, Osarebode Joseph. So the opportunity for me to play one of the best songs. I'm very, very happy. Thank you very much. Thank you very much. So, this reminds me of Oba Erediawa, who gave me this speech. That is the bead. The bead that Oba Erediawa used to honor Ambassador Samuel Joseph. Yes. It's what is.